Bwsaino khogwi kubun chwla bai chasmai tongmani yagulo social media o viral wngkha video. Sak baithangni boromno mwthangwi narwknani bagwi bo bai chasmai tongnai chwlani mungwi FIR khlaikha o hamjwk. Paithago Dilip Sarkar mungwi o chwlano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai Teliamura thanani Joynagar amchaio patikha tei kaisa lachima singcha patimung. Nogo bwsai bwsa tongmani yagulo phano bodolni khoroksa neta bai chasmai tongkha Teliamura bwkhaksani kaisa ponchayatni pradhan jwk. Phiyaba paithago social media o viral wngwi thangkha borok khoroknwini tongmung sitra tongmani video. Sak baithangni boromno mwthangwi narwknani bagwi bo bai chasmai tongnai chwla tei khoroksa koktwma thumnaini mungwi FIR khlaikha o hamjwk. Paithago Dilip Sarkar mungwi o chwlano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Koktwmao saimankha, sak baithangno Dilip Sarkar mungwi bodolni khoroksa netani nogo uram uramno phaio Teliamura bwkhakni kaisa ponchayatni pradhan jwk. Aboni yagulo borok khoroknwini bisingo achaikha bihik bwsaini halok. Phiyaba pradhan jwk bai tongmung sitra tongmani video record khlaiwi narwkkha Dilip Sarkar. Aboni yagulo Dilip Sarkarni mobile o record khlaijak a video no mankha pradhan jwkni nokni khoroksa borok. Video manmani yagulo rang rwya hinkhe social media o viral khlaiwi rwnai hinwi sikriwi Dilip Sarkarni thani kwbangma rang puisa bo naharkha a borok. Phiyaba aboni yagulo phano paithago social media o viral wngkha a video. Social media o pradhan jwk tei Dilip Sarkarni a video viral wngmani yagulo chakha uphla kaphla. Sak baithangni boromno mwthangwi narwknani bagwi khoroksa netani yak romwi bo bai chasmai tongnai chwlani mungwi FIR khlaikha o pradhan jwk. Paithago Dilip Sarkar mungwi o chwlano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Phiyaba sak mwswng tei tongmung sitra tongmani yagulo bahai khe Dilip Sarkarni mungwi romphrejakmani FIR khlaikha o pradhan jwk. Abono twiwi achaijak tabuk dalbidal kok susamung. দিলীপ না, দিলীপ সরকার নামে যে কেসটা দিছেন, ধর্ষণ কেসটা দিছেন, এটা কবে হয়েছে? হ্যাঁ, তো ভিডিও নিতে তো দেখা গেছে যে আপনি স্বইচ্ছে করছেন সব কিছু। হ্যাঁ, আপনি কে? আপনি কে? হ্যাঁ, তাহলে আপনি কে লেগে দিতেছেন? না, না, আপনি তো দেখা গেল ভিডিওর মধ্যে আপনি স্বইচ্ছে করছেন, তাহলে ওই ব্যক্তি নামে কেমনে কেস দিচ্ছেন? এবং ওনার থেকে আপনারা টাকাও নিতেন? হ্যাঁ, এটা এক সাংবাদিকের নামেও দিছেন আপনি, কেস দিয়েছেন এক সাংবাদিকের নামেও। হ্যাঁ, ভিডিও তো দেখা গেছে আপনি স্বইচ্ছে আপনি সব কিছু করছেন ওই ব্যক্তির লগে, নিজের ইচ্ছেই তো আপনি ওই ব্যক্তির লগে যা কিছু করছেন। কিছু কন না? হ্যাঁ, কিছু কন না অনে? ধর্ষণের যে মামলাটা করছেন দিলীপ সরকারের নামে, উনি কি আপনার লগে জোর জবরদস্তি করছে নাকি? এত এক সাংবাদিকের নামও দিলেন, ওই সাংবাদিক কি আপনারে কিছু করছে না ব্ল্যাকমেল করছে আপনারে? কিছু কন? হ্যাঁ, কেসের আইব। Abo hai kheno bini kok susamungo Teliamura amchaini khoroksa koktwma thumnaini mungbo naharkha pradhan jwk. Phiyaba patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.